Mejuah-juah, ersentabi kal aku. Mon kita si nguda-nguda anak perana enda, la kal ateta icampuri orang tua kerna urusen pribadinta. Ninta, kam orang tua, enggo metua. Man kadendu kin lah pengurusi urusen si nguda-nguda anak perana? Aku enggo galang, enggo dewasa, la perlu iurusindu, banci aku ngurus diri sendiri. Nca lanai atendu iurusi kerna kesehatenndu, perpanndu, pergaulenndu, waktundu, mengelola keuangan, ras arah sisi atendu erteman-teman. Masalahna, enca enggo kam erjabu, iurus atendu kam, kurang kapndu iperateken. Nindu, aku rusaha ateku, la lit modalku. Kempundu enggo galang, perlu biaya sekolah. Permenndu e, kelandu e, la lit dahinna, darami, ya, ingen dahinna. Enca sakit kami paksana e, ntah biaya pertambar kami. Enggo keri masa kontrak rumah kami, ja kami tading, dan seterusna. Enca kurang perhatian orang tua e man bandu, megelut kam. Gua me kapndu e. La kal ate orang tua e kita bage. E makana tempat-tempat icampurina urusenta waktu kita si nguda-nguda anak perana. Lang pe, adi kita langa erjabu, uga pe kita jagona pentarna, orang tua kan tetap berhak dan bertanggung jawab, lako ngajari, nasehati, mendidik kita, ras mereken bekal, mengisi kita. Karena nderbi denga kirana kita meninggalkan fase remaja dan masih panjang perjalanan kehidupan si harus idalani. Sedangkan ia enggo orang tua, enggo metua, yang artina memiliki pengalaman, segudang pengalaman si banci iberekenna man banta. Jadi menurutku, salah sada kunci bahagia bas rumah tangga enda, e me kap adi tupung kam si nguda-nguda anak perana denga, metinggellah kam lako megiken nasehat, ajaren, pedah-pedah, ras turi-turin kegeluhen bas orang tua nari si pastina si sesuai ras Kata Dibata. Karena em pagi jadi pegangan ras pondasi erbansa kita semakin metinggel, megermet, tajam, sukses i bas membangun ras ndalani rumah tangga. Bujur, Tuhan si masu-masu.